Rimchaksoa channel-ona, ian tamdake nikmai na·song mainigimin a·bae chanchina ong·a, ian Madam Bijli Rani. Bini channel-ko palengana ba jakkaljawaha ba nangchongmota emergency nangani gimino channel palengana, jemangan na·na sikachim na·simang bini channel-o ia imang comment ka·bo ba text ka·bo ba inbox-ba ka·na man·gen, Messenger gitaba, Madam Bijli Ranini. Aro imang kattarangko na·simangna ra·baenga, na·simang knae niangbo, jemangan na·na sikachim bini channel-ko brena man·gen, mainaba biaba emergency nangchongmotenga tangka paisani gita, uni gimin palengahana, aro na·simang namnikgipa jemangan namnika, iange contact ka·e ra·pana man·gen, sakantikon mol·molatenga, iasan, bini agangimin kattarangko na·simang knangbo. Hi guys, rimchaksoa sakantiko ni angni gitalgipa video-na. Na·song ia angni samba sambeng ketchio nikatenggen, ian angni nok ong·achim dake, maiachim iara me·gimu, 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 sorry, chirima bakengaha, ia chirima bakengjok angni noko, dake anga ia nokko tarina man·ja galchipe donenga, uko tarina anga channel palengachim. Angni YouTube channel-ko na·song saoba ra·na sikenchim ong·ode ra·na gita man·gen. Damkode anga aganatjawa, angni contact number-o ka·emina aganatna gita man·gen. Na·song anga palengachim angni channel-ko bang·a neng·nikanirangko man·a, anga channel jakkaljawajok. Saoba angni channel-ko bregipa donggenchim ong·ode, ra·nagipa donggenchim ong·ode anga palatgen, anga channel jakkaljawajok. Dake mina anga channel-ko palengaha. Saoba nangnikgenchim ong·ode ra·na gita man·gen, damkode anga phone ka·osa, contact number-osa aganatgen, da·ode aganatna man·jawa. Dake mina anga emergency nangenga, ia nok dakpile tarina man·jengjok, buring rikengaha, chinga bano tugen, bano donggen, nokan dongja, dake mina anga ia nokko tarina nangchongmota, important ong·chongmota anga uko tarina nangao, dake mina anga angni channel-ko palenga, saoba ra·nagipa ong·ode man·gen, anga palataigen nengrain, dake mina uasan dal·ni uiatanide ra·na amgenchim ong·ode anga contact ka·e aganbo, anga palenga, anga channel jakkaljawajok. Dake mina ra·nagipade aganataibo.